الكلمة الأخيرة i lmejlis lbaladi: ارحلوا، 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 كفاكم الشر. ارحلوا، ارحلوا أيها الفاسدين، ارحلوا. أعضاء المجلس, iqqar-as qa cek, qa tamurt-a wa ɣar-s bu ubrid, wa tessufuɣ, wa teg. Issaɣ-itt xas 2 ifrank tamurt-nni, tuffun-d, nɛam a sidi, rebɛa xemsa yid-sen, zi lmejlis lmuraccaḥin, tbarek Llah, ad ssekkan yenni yeɣrin. Axaṭer akken qa ta d lḥaraka. أنا ربكم الأعلى. ظهر الفساد في البر وفي البحر بما كسبت أيدي الناس. السلام عليكم ورحمة الله. Daɣ ɣer Qenḍat, di ḥay Nnasim, 7 imuren d Spanya, teqqar-asen a weddi, qa Qenḍat-a iɛda ttarix-nnes, qa temmut. Xzat Qenḍat-a tbeddel. La jawab. Truḥed ɣer sbiṭar di Ben Ṭeyyeb, wa din tifed dduktur. Ticcen-ac-d ttejjaɛ-nni zeg winat ddwa-nni, aqras-nni, tɛemmaren-ac-d d irciɣen. Wa din dduktur iḥḍer. Tekkid, nɛam a sidi, ccawariɛ, ibuṭuten n tfawt, marra farɣen, qeccan marra. Bumbiyat ḥerqent, waqqent. Nɛam a sidi, iqseḥ xas nɛicin d Urupa n tura, ma marra jilin, walu. Ma is ɣa ɛdan iḥenjiren imeẓyanen, iwessura, aḍaɣer, tawessart, awessa, walu. Da ggin-ax rfar zeg ibriden. Ijj iɛder, ijj wa yeɛdir. Marra wenni i iruḥen ag lḥaraka, ɛedren-as abrid. Wenni wa kis iruḥen, tettcen-t. Neccin lḥaraka-ya cfay-as. Tasen-d ɣir, anɛam a sidi, taɛeccaḥen da, ḥedd izdeɣ di Arbat, ḥedd izdeɣ di Qnitra, 5 snin wa t-tẓarred. Ar d ɣa yaweḍ lintixab, ad hwan, ad shercen ccabab. Neccin ixeṣṣ-ax a ccabab, ad tɛawnem yinni izedɣen, ad txezɛem ijj iɣra, ad teggem. D manaya i yeččan ɣar-x, nɛam a sidi, ssuq wa yarzim, dayes icemkan, ṭṭsen dayes. Ruxu tbanent-id dayes tizza. Ɣer berra itban iwessex. Lɛadad n tneɛcin i d-tessekk ddula, i zi ɣa yexdem manaya, iffeɣ-ax fasid. Wi ifesden manaya. Lmuracciḥin d yinni waha i yetɣiman wa tbeddiren. Wac ruxu neccin, wa ɣar-x wi ɣa imetlen ssakina qaɛ. Taḥed ɣer bnadem, tafet nnaib ttalit di lbaladiya, ḥma tesɣared-as tawriqt-nni, texni, wa yessin ḥḍareɣ kis ammu, wa yessin mi xa yessin-iyi. Iya neccin jjuhala i ɣa nejj waha. Fehmed? Qa neccin ɣar-x lɛadawa, ggin-ax lɛadawa. Da ɣar-x mafya, i da ɣar-x. Da ɣar-x mafya di Ben Ṭeyyeb. Wa da ɣar-x bu rḥisem. Da ɣar-x mafya. Zeɛma netmenna, in ca Llah, ccabab ad ggen tteɣyir i manaya s ufus-nsen. Ad ssekkan yinni yeɣrin. Axaṭer akken qa ta d lḥaraka. أنا ربكم الأعلى. ظهر الفساد في البر وفي البحر بما كسبت أيدي الناس. Iwdan ixeṣṣa ad arzmen reɛqer. Ad arzmen reɛqer. Axza, ibuqaren n ccariɛ, walu. Zzaysen i ɣa nebda ɛawed tanya. Ataḥ, nɛam a sidi, afraḍ, cḥal ɣar-x ixeddamen? Ɣar-x rebɛa ixeddamen. Di lbaladiya ɣar-sen barwayt. Cḥar dayes uxeddam di lbaladiya? Dayes 160 waḥed, mani ččan? Mani ččan? A Ssi Muḥemmed, mani ččan? Ssawareɣ dak ad iliɣ. Mani ččan? Zid. Ɣax tayzzart twaṣuḍ. Zid. Min ɣax nneɣni ɛawed tanya? Ssuq, ssani tasawant n da, ɣa ssuq s wadday, iwca lwuɛud i iwdan, wcin-as lwuɛud i iwdan, nnan-as a weddi, mara tammuɛt-a i ssuq, qa nwci-t fi sabil llah. Mara ca ḥaja nneɣni xtar. Yufud, yufud iwci-t i lɛumran. Mec igga lɛumran dayes ɣa ixeqqen imeḍran dini, bnan xasen labrika. Hiya wa i d tammuɛt i yiwdan. Wa i d tammuɛt i yiwdan. Da tammuɛt ɛibad Llah ɛawed tanya ɣa barra, min ɣa ggen? Laɛḍa lmejlis, iqqar-as qa cek, qa tammuɛt-a, wa ɣas bu ubrid, wa tessufuɣ, wa teg. Issaɣ-it xas 2 frank tammuɛt-nni, tuffun-d nɛam a sidi, rebɛa xemsa yid-sen, zi lmejlis n lmuraccaḥin, neɣ tbarek Llah, inni tmettal lumma, min aɣ-teggen, qabilat Bni Uli Ccek, arrin-aɣ d iɣyar, teggen nɛam a sidi, ɛadam ttejzi'a, itegg nɛam a sidi, itegg-as wina-nnes kada, lqawanin-nnes, wa d lḥar, aman, iznuz-at nɛam a sidi, s ij n ɛadad n tbenyat. Yin-as min teggen, lḥaraka cceɛbiya, tzerreɛ lfasad, ccin da iwdan. Lɛadad n yiwdan, ccin-asen akra-nsen, ḍulmen wa ɛudwan. Ad nas ɣer ubrid. Rqendart-a taneqqa yammu, cḥal seg wami d-iwca liɛlam uspanyu ad tekkes. Neccin xmi ssa nɛedda, itsemma min aca iniɣ, aɛruḍ-nneɣ ituf marra. Tisira-nneɣ tuffent marra. Aḥenjir ameẓyan wa tt-imayes ɣa iɛda. Iwdan-nneɣ wa tiḥtiren, tazzren, ac d-ibeqqeḍ. Iddeqqar axmanay-nni d iɣza, ccɣer n tebqect, ammu. Mani ɣa tuǧu ɛeddi tebqect? Qa taḥdar ifadden deg waman. Fehmet? Ikkac ka deg plak irqen dat, icedd-itent ssrek. Wa ččin ibulunen, ura d timma, ura d winat, issekkaɣ-d xrumbun-nni winat n lkwider. Arrampwan-a tqeccan marra a saḥbi. Wa daysen arbiɛ. Wa daysen winat. Tini daɣ d-iwwi taquḍat am laqzam. Igga dax ttijara. Rcejwa, arrin-tent iwdan, lḥemdulillah, d-ssawen-tent kada. Imma tini d-iwwin ta, ɛemmas wa tissu i d Ṛebbi maɛtayen. Umi ttut, maɛtayen i tissu. Min ax itegg wa? Min ax itegg, min ax itegg? Aqa di abrid ssiha, isem ɣax neccin d jjiran, neccin ɣax tammuɛt, jjiran nɛam a sidi ɣasen reḥyuḍ, teqrir xmi d-itas ubrid, itas-d zi lmeḥkama. Teqrir d ubrid. Fehmet? Mara ɣak lhadm, ad thadmed, wi yeddexxalen di lmeṣlaḥa. D arrays. Yus-d igga xaxi nwaḍɛ yammu, iḍḥec xax s tnayen. Nta win neɛref s tnayen. Llah ya weddi, d wa d arrays ɣa iṣerḥan, qa arrays mara imenɣ bnadem, ad aḥat iṣreḥ. Arrays, mara yufa lmurecciḥ wa ixeddem ca amcan-nni, ad issufeɣ. Mara yufa arrays, nɛam a sidi, lmejlis, ɣer daxel lbaladiya, tegga, tefsed cway, iɛedder, issawar, itekka, itbedda. Zid, Truḥ d nɛam a sidi a Muha, kessa di Ḥay Nnasim, ca walu ɣa daxer. Da nita, da walu. Aqc da labanat ipilanin s wadday. Marra hwan-t-id. Abuhari, aḥenjiɛ ameẓyan, winat, ad iḥada Firu, iruḥ yuzeɣ. الكلمة الأخيرة i lmejlis lbaladi: ارحلوا، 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 كفاكم الشر. ارحلوا، ارحلوا أيها الفاسدين، ارحلوا.